You see this set of people wey I wan make mention of so, these categories wey I wan tell una so, anything wey be say I no talk well about these people, let me know say I wrong. You see these people wey be say if they see their pastor, they go wan nearly enter inside ground, all in the name of say they dey greet their daddy G.O. If they see their mommy G.O., they go dey roll for ground, dey speak in tongues, all in the name of say they wan greet their daddy G.O. If you just post anything concerning any pastor, they'll begin dey tell you the wrath of God will fall upon you. They go quote scriptures give you. The scripture wey they quote give you, e no align with wetin you dey talk. You see this set of people, they dey very wicked and very bitter. This set of people, if they get pawpaw or mango tree or orange or anything fruit for their compound, they no dey gree eat am o, but they no go let another person pluck am eat. They prefer make those fruit rotty for up there than say you wey dey hungry, you go come tell them say, "Abeg, I wan pluck mango or I wan pluck guava. Abeg, I wan pluck pawpaw. E don dey ripe, mama, make e no go spoil." They'll say, "Lie lie, we no dey allow people pluck am." You see this set of people, trace them go their house. You go see am say, man, they get quarrel with their neighbors. They no dey greet their neighbors. If they wake up in the morning, as they dey sweep their house, na song of quarrel na they take dey sweep. They no go greet, nothing, nothing. Where they for dey do business, na so everybody know them as bad mouth. But when you see them on Sunday morning, hey, ya ta ta ta. If they start worship on Sunday, they never even start. "Jehovah, you are." They just start to dey cry, dey speak in tongues. "Mama, mama, uri, mama, mama. Oh no, I cannot end like this." You see those set of people, whether na man o, or na woman o, or na young boy o, or na young girl, check them well, trace them well. You go see the rate of wickedness wey dey inside them. All this one, they acquire wickedness, and they dey always dey get bitter spirit. But when you just do any, that's like, just try, wan even wish man of God happy birthday, they don start to dey tell you, "Ah, don't post about man of God." Man of God, even Jesus wey they use, wey they bring one oyibo man wey dey smoke cigar, wey act as Jesus Christ. If you even post, just post that oyibo man picture on your platform, they go start, "Don't allow the wrath of God to fall on." This set of people now dey tell you so. And this set of people, if they be women, they no get respect for their husband. They no get respect for their mother-in-law. They no get respect for their co-neighbor. They no even get respect for their colleague, for their working place. But when they reach church, ha, ya, da, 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 da. Once they hear pastor shout, "Hey, hey," they don begin dey jump. They don dey jump. Hey, hey. You see this set of people, eh? Na because of them, na im Bible write say, "My people perish for lack of knowledge." They wicked. Jesus Christ. Even if you dey thirsty, say maybe their pikin come build house for them, come carry one pipe come out, make people wey dey the street dey fetch water. Even if say light dey, as once they see say people don dey fetch that water, they'll lock am. I'm telling you this, I know wetin I dey tell you. You see this set of women, they are very, very wicked. Once they see pastor like this, anything wey happen for church, if they see the way one brother take dey shake one sister for inside church, pia, they don go tell pastor, pia, they don go tell mommy G.O. You see this set of people so, wickedness dey flow through their vein. If they get pawpaw for their compound, guava for their compound, orange for their compound, mango for their compound, even coconut for their compound, these things na even things wey grow for their compound wey be say men no be dey plant am. If you go say you wan go pluck guava or orange or mango, if they give you, man, no why. They'll tell you say no, We don't want anybody to take them. We don't want anybody to pluck it. Just leave it. You go see those fruits, they go dey fall for ground, dey rotty. Every morning she go dey sweep am. But when you see them for church, or when you see them for internet, they go dey do evangelism in the morning like this, as they dey go work for road. They no do evangelism for their street o. Na inside bus wey they enter, inside motor wey they enter, or you just make you just give them small lift from your junction to junction. They don start to dey do evangelism to you. Give your life to Christ. It's not good to be wicked. When your neighbor don't have, make sure you give them. Bible say waste is a sin. Meanwhile, you get guava, you get mango, you get orange, you get pawpaw for your compound. You no dey let people pluck am. Your neighbor wey una gather dey the same compound, fear no go let you evangelize give them, because your bitter spirit, your mouth wey no good, wey you take dey talk to your neighbors anyhow. But when you reach church, you come dey form saint. When you reach church, you come dey form saint. For your mind, you make heaven. Ma see you for heaven. Even though say Jesus tell me say, "Ah, yeah, busy man, allow that woman to enter." If I let you enter heaven, man, know why.